Apa? Lihat mak, kan ayah papanya Tasya tidur terus ngorok terus di videoin sama mamanya Tasya. Mak denger ya, ayo senyap 1, 2, 3 lihat. Kayak balapan motor GP ya. Mau nangis aku, Gini. Mak. Ah. Mak, ada dinamikanya, Mak. Iya. Tasya mamamu ya Tasya, jahat kali Tasya. Suaminya sendiri loh. Aku tuh keberisikan gara-garanya itu kemarin gak bisa tidur. Beliin mah ada penutup mulut tahu di TikTok.